Sebelum melanjutkan video ini, mari subscribe channel sahabat saya. Klik juga tombol loncengnya. Jangan lupa ya, subscribe. Wah, kebetulan nih lagi pada kumpul. Ada apaan emang? Mau ngasih kartu nyawa? Enggak, cuma mau mensosialisasikan sosialisasi. Saat pencoblosan nanti, surat suaranya ada 5 loh. Wis weruh. Geus nyaho urang ge. Surat suara warna hijau untuk memilih DPRD kabupaten dan kota. Surat suara warna biru untuk memilih DPRD provinsi. Surat suara warna kuning untuk memilih DPR RI. Surat suara warna merah untuk memilih DPD RI. Dan yang terakhir, surat suara warna abu-abu untuk memilih presiden dan wakil presiden. Kalian mah jahat, ngambil dialog saya. Oh iya, maaf keceplosan. Ya udah terusin. Kita berdua ada urusan. Tinggal dulu ya. Lah, kok saya ditinggal? Masa saya harus ngobrol sama semak yang bergoyang? Ya terserah, kumaha maneh.